yi wi̱i̱ riaw. Thimɛ lɛ dul cɛ wec yɛ liŋ. Bäl dharam mɛ tim ŋɛ nuäär. Jaŋ rum bi ji̱ wi̱i̱ ku ruëë yɛ wi̱i̱ wuthi jɛ di wi̱i̱ ku laan. Ɛ dul dial dial lɛ kɛ mɛ. Di wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n lɔc yɛ wi̱i̱ tɛɛl. Baŋ baŋ mal bɛ da̱ wi̱i̱ nuäär. Wi̱i̱ ku laan cɛ ruac kɛ lɔɔc. Wi̱i̱ nuäär la bɛn lɛ kɛt. La ti diöl a mal lɛ kɛ tim wät. Ran kaŋ wi̱i̱ nɛ ku. Wi̱i̱ nɛ ku wi̱i̱. He's amazing. If you're 62 or older, there's a way to access your home equity without monthly mortgage payments. It's Mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cia wiadan cia liŋ. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ nɔnɔ. Ɛ ŋän thaban ɛ ŋän busy ɛlɔ̱ŋ walɛ mi. Cɛ rɛ mi cia nɛn ta̱a̱ di panyɛ. Kɛ raan ma ji̱n busy. Banɛ wä bi wa mi ta̱nɛ thi̱n ɛ ko̱r thaban. Mi ta̱nɛ thi̱n ɛ rɛy ko̱r cin can te rɛy mɔŋä. Ma cuɔn nyääk. Ma pin pin kɛ däpin. Ma ɣɔw mi cɛ riɛɛr. Ti rɛc kɛ ti raar. Ma ɣän bä li̱w la Nuäär koc ɛ Kuoth cak ɣän Nuäär kä ji̱n. Aŋa Nuäär mi diɛl kuɛ ŋu teŋ koŋ. Walɛ mi bä ruac rɛy thurbiɛl kä bä thuɔnɛ rɛy thurbiɛl kɛ ɣöö cɛ jiɛn liɛc cäŋ. Ŋäc yɛn ni wur wur kɛ ŋämɛ. Ɛ wuɔ ram cɛrɛ kɛ mi tɛl cɛrɛ luny, cɛrɛ luny mɛ cɛrɛ kɛw mɛ juɔc kɛ wur yalɛ. Kɛw mi juɔc kɛ ɛ kuac. Cɛrɛ kɛw mi juɔc kɛ kuac kɛ yɛrɛ kɛw, cɛrɛ kuac mi juɔc kɛw. Ko kuac mi juɔc kɛw mi go̱o̱r ɔ bɛ cam. Jɛn ɔ kualɛ lor example ɛn wun nɛ, take example mɛ kɔ la de cɛ nɛr yɛn wara dial wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw. Wala ni kun dial in tiathin. Wi̱i̱ muɔ̱n ɛmɛ thaban in ma ji̱ ram mi ti kɛ media. Cɛ ner kɛ Ethiopia, ɛ ner kɛ South Sudan, cɛ ner yɛn dar ma dial kɛ media bä ti kɔn in kuanɛ fight kɛɛl. Ti kuanɛ fight ɛmɛ kuanɛ jɛ fight kɛɛl. Yes, bɛ tekɛ emotion ni. Bɛ tekɛ gua̱th ti ban tekɛ emotion ni thin kɔn in kɔn tanɛ kɛ social media, bɛ tekɛ gua̱th ti banɛ ka thin. Bɛ tekɛ gua̱th ti bi lɔ bi lɛ ŋɛny thin, bɛ tekɛ gua̱th ti bi lɛ lɔ julɛ jiɛ thin, bɛ tekɛ gua̱th ti bi lɔ julɛ tɛ thin. But you take it easy. Cɛ rɛ mɛ cɛ la rɛ mɛ, let us take it easy. Media cɛ la go̱rɛ kɛ ɣöö mɛ ci duɔ̱ɔ̱r cɛ jiɛ ca i̱ tiam kɛ duɔ̱ɔ̱r bi too much react. Di react wal mɛ lakin run nyɔrɔ kɛ piny. Media cɛ go̱rɛ ŋɛny ni ciaŋ. Media kä cɛ go̱rɛ tɛth lɔaac ni ciaŋ kɛ ɣöö walɛ mi lɔ i̱ tɛth run mi lɔ i̱ jiɛ go̱rɛ ɣöö biɛ balance. Biɛ ŋa̱c run mi cɛ la tɛth lɔaac walɛ mɛ ŋäc ni jɛ run dee jiɛ lɔaac ben. Kä mi cɛ la jiɛ lɔaac walɛ ŋäc ni jɛ run dee tɛth lɔaac ben. So media always is ups and down. Kä ko̱r mi tiak ko̱r yɛn naath is ups and down ko̱r. Ko̱r cɛ la thuk kɛ liw kɛ tɛth lɔaac. Kä ko̱r cɛ la thuk kɛ liw kɛ jiɛ lɔaac. Tɛkɛ win, tɛkɛ last, tɛkɛ win, tɛkɛ last until ci win. Kä ran mi win ni ciaŋ bä sometime ci lɔ, ci la bumi. So la gɔaa bi lose bi rɔ kulɛ ca yala kɛ gɔaa ko̱r mi wi̱i̱ ben bi ben kɛ ben mi gɔaa. Mi ner yɛn wä diam mi wun dee lar yɛ wä nɔ wä di wä. Sometime dee la ŋɛny nɛ but la par nɛ jɛ. Ŋän bɛ tuɔk kɛ news nɛ. Ti kɔn ni nan ci tuɔk kɛ Bentiu ciɛ mi cia ŋuɛn mɔny tuil cia nɛ ciɛ follow kɛ live video tɛ ram tɛ kɛ live mi ku jɛ thɔr ŋa. Ɛ wä nɛ mi mɛ cɛ jɛ nhɔk ni wä lakin thurɛ jɛ live. Ɛnɛ dhol nuɔrɛ ba kä thurɛ jɛ live cɛ jɛ kä ŋa live. Pala mi nan in thɔr kɛ mi dee ti kɔn in ti bot kɛ nɛ nɛ ɣä Salva Kiir wa yi sir Salva Kiir ni kɔn palɛ kɛ ba tɛ ni riar pal piny. Ti nan kɛ thur ni ti gɔw ti guɛc kɛ jɛ kɛn kɛ goy mɔ gɔaa. Ŋuɛn cɛ wä Bentiu, yes. But ɛn cä tekɛ opinion kä ɣöö ŋuɛn mɛ cɛ wä Bentiu bi lɔ jiɛ kä ŋu wɛ Bentiu wɔ kä ŋuɛn ca dee nhök kɛ piny kä yɛn, no cä ji̱ Bentiu cakɛ dee bɛl. Kä cä Bul cakɛ bi bɛl. Kä cä Lee cakɛ bi bɛl. Kä cä Dɔk cakɛ bi bɛl. Cɛ na bi bɛl ko̱ŋ ko̱r bä tanɛ thi̱nɛ. Riɛk a i̱ Kuoth bä, raandan. Ɛ wur cɔalɛ ko̱r ɛ raandan. Ɛ wur cɔalɛ kɛ nɛ kɔn ti kɔn ŋäc kɔn kɛ. So nɛ kä ji̱ käny nɛ. Te lo̱l thi̱n la ruacnɛ kɛ lo̱l i̱ ciaŋ kɛ gat nyɛ kiɛ ruacnɛ kɛ kui̱diɛn. Wänɛ mɛnɛ mi ca mistake lɛlɛ. Ɛ ji̱ pan gak panɛ kueŋ wi̱i̱ ko̱o̱r wi̱i̱ akɛ nɛy ti kɔn tɔ kɔɔrɛ yɛ kɛ ma tha̱a̱ŋ nath la cuɔr kɛ rɔ piny lo̱k bikɛ jɔc la wɛ puɔ̱ny, la wɛ puɔ̱ny, la wɛ pen wi̱i̱ ko̱o̱rɛ. Kɛn duɔr yɛ kɔak kɛ tha̱a̱ŋ gan diaal kä pan gak ti kɔn ti kɛl kɛ Kiir mi kɛ Kiir wa yiëë la garɛ Kiir wa yiëë. Ɛ la nuɔ̱ɔ̱ri dual, nuɔ̱ɔ̱ri ti ji̱ dual. Nɛy ti kɔn i̱ ci dual ti kɔn in dual dual ti kɔn nɛy ti ji̱ dual. Ca lɛ la buɔ̱n nɛn nɛy ti. Banɛ kɛ moc ciöt ti nyin ŋuan nuɔ̱ɔ̱r wëë, nuɔ̱ɔ̱r ti ci dual, nuɔ̱ɔ̱r aliɔk, nuɔ̱ɔ̱r ŋuk, nuɔ̱ɔ̱r mi̱eth jiön, nuɔ̱ɔ̱r mi̱eth ti kɔn i̱ cɔal dirɛ nä. Banɛ gar wuth mathin, banɛ kun puɔy mathin, banɛ kɛ mathin gar kɔn dial. Yes. Canɛ maar kɛ kɛ yes. Banɛ kɛ moc kɛ ciöt ko raan mi cia maar ɛn jɛ biɛ moc kɛ ciöt ci nɔ. Raan mi cia ka yɛn jɛ. Biɛ moc kɛ ciöt ci nɔ, kä bɛ yi moc kɛ ciöt ci nɔ. Bɛ ji̱ a tiak bɛ yi moc kɛ ciöt ji̱n tɔr ji̱ ram mi jiɛ ji̱n kui̱ ŋɔa, kui̱ gɔ̱a̱r, kui̱ ŋi̱i̱ ŋɔa ni thim ŋäc yi dhal ji̱ mi̱eth, dhal ji̱ jal tɔ diaal bɛ kui̱ gui̱du. And then you have to accept them. Bɛ yi kueth cɛ bi recognize bɛ ŋu lɛl, you have to accept it. Bɛ ben bɛ bä da̱a̱ yɛn dämuɔr cäŋ bɛ dämuɔr naŋ bɛ ciek wulɛ naŋ ba ilɛ muc ma cakɛl ŋäc ciek bɛ gat lɛ bɛ nyuɔn naŋ bia ka yɛn a gat. Tɛkɛ wur kɛl, let me give you a good example. Example mi gɔaa cɛ tuɔɔk. Tɛkɛ wur kɛl, wur mi la tɛkɛ kɛl a i̱ ɣöö ca tɛkɛ kɛl kɛ kumɛ cɛ ciötdɛ bi lar. Ram mi gɔaa ŋa̱c ciötdɛ. But ŋa̱c situation ran kumɛ. Tɛkɛ kɛl kɛ kä ran am ni kumɛ. Ran am ni kumɛ Kiɛɛr. So jɛ ram mɔ mëë yɛ cäp. Cɛ wä lät kɛl kɛ kumɛ Kiɛɛr kɛ gua̱a̱ bäärä mɛ kɛɛliw ji̱n tɛkɛ ma cakɛl nä. Kɛ nuɔɔrä ji̱n lätdɛ kɛl kɛ kumɛ. Jɛn a dhol ji̱ käny. Raan am ni mi di̱i̱t, ram mi ca naŋ ni kɛ ca naŋ Geneva, ca naŋ ni, ca naŋ ni, ca naŋ gua̱th diaal. La dee la ca naŋ Northern Bahr el Ghazal mëë cɛ koc jiɛ ɣöö kumɛ thilɛ luɔt. Cɛ ku luny US. Dualɛ jɛ biaŋ luäk ɛ dolɛ muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɛ thɔm biaŋ luäk ɛ dolɛ. Mëë cɛ ku wä UN mëë cɛ ku luny jɔw jɛn ɛ kuël luny cäŋɛ. Cɛ cieŋ bɛ jek kɛɛliw ɛ ɣa̱c ɣöö ɛn cieŋ kɛɛliw cɛ la nuɔ̱ɔ̱ri cieŋ kɛɛliw mat ɛ gaat ma man. A ciekɛ cɛ la ɣa̱c ɣöö gaat kɛɛliw cikɛ la ɣa̱c ɣöö a ŋuanä a niɛrä a dhɔl kɛn diaal cikɛ la ɣa̱c ɣöö kɛ diaal ci na diaal a nuɔ̱ɔ̱rä. A cɛ kun bɛ cieŋ bɛ kui̱ yɛn ɛ kä mëëdan bänyɛ piny cieŋ. Ŋäcɛ dee wut ɛ cieŋ kui̱ jɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱rä ŋäcɛ ŋa̱cnɛ wä cieŋ ɛ yɛ wä ja̱a̱ŋ. Jɛn cɛ ŋa̱cnɛ wä cieŋ ɛ cɛ wä ja̱a̱ŋ. Bɛ yɛ kulɛ bä bɛ wucɛ bɛ cuɛl piny cäŋ wä cɛ bɛ jiɛ cieŋ kɛ lɛ cɛ la nuɔ̱ɔ̱rä kɛ lɛ cɛ la ɣa̱c ɣöö. Ruac nanɛ kɛ wala ila kɛ wala ja̱a̱ŋ ya mi jɛlɛ kɛ wala ja̱a̱ŋ ca Nathir waŋ kɛn wala ja̱a̱ŋ ca Dhɔran waŋ kɛn wala ja̱a̱ŋ ca Kobe waŋ kɛn wala ja̱a̱ŋ ca Rɛy Paŋ waŋ kɛn. Ruac da cäŋ nɛ kɛ wä nɔ. Wala ja̱a̱ŋ ca da waŋ kɛn wala ja̱a̱ŋ ca Dhɔr ŋa̱r ŋa̱r cɛ wi̱cɛ bɛ cuɛl piny cɛ guiy cɛ guiy cɛ guiy cɛ guiy cɛ guiy. I̱ cɛ buri nyuurɛ. Ca jiök gat dee mi ci kɛn nyiek ca cuɛl a jiök gua̱n yi̱t ɛ yɛ. Ca ji̱n bɛ naŋ kolku. Cɛ rɔ jɔl ɛ kiɛt. Cɛ rɔ jɔl ɛ kiɛt. Ɛ wä ɛ ka ci gɔaa. Cɛ biɛt. Cɛ nyuur yɛ maath kɛ pi̱w cɛ wä tɔ̱ɔ̱c duël a jiök ji̱n ta̱a̱ ji̱ moc kɛ ta̱a̱. Ɛ guic yɛ kuan yɛ la̱ŋ ko̱dɛ ma jɛ kɛ jiök yɛ tɛɛr ram mi wa kɛ jɛ kɛ state diɛn. Wa jal kɛ jɛ. Yɛ ka̱c raar ram ma dhiɔr kual cɛ wä state diɛn. Yɛ ku cuk kɛ state mɛ a ku thiee gar man diɛn. Gar man mäth dɛ bä mi lɛt kɛ kɛɛl kɛ kum ya ku li jiök gar mal. Kä tɛɛ di cieŋ. A wä rɛ cieŋ ama in wä rɛ cieŋ yɛ ka̱c dɔr ana ɣa̱c wä kɛ liw cieŋ. Cieŋ ya ana ɣa̱c wä kɛ liw. Cieŋ ja rit den tɔaŋ. Ɛ wee cieŋ nɛ̈nä dee tɔaŋ thi̱n guey yɛn nɛ̈nä dee tɔaŋ guey yɛn nɛ̈nä dee tɔaŋ cieŋ kɛɛliw. Ɛ cieŋ jɛ wi̱i̱ lɛ̈nä thi̱n. Li yɛn nɛ̈nä dee tɔaŋ. Li yɛn nɛ̈nä dee tɔaŋ. Guey waŋ ganɛ dee tɔaŋ guey cieŋ dee tɔaŋ yɛ wee cieŋ ya mac gar maar yɛ wee cieŋ jiɛn cieŋ. Yɛ wee cieŋ ya mac cieŋ cɛ bi cieŋ ca ri̱t cieŋ. Cɛ la dhɔ nuɔrɛ cɛ la dhɔ dee tɔaŋ kɛnɛ nuɔrɛ cieŋ ca dhɔ naŋ. Dhɔ ya naŋ dee tɔaŋ kɛnɛ nuɔrɛ ma. Cɛ rɔ lɛ wä gör gua̱a̱p yɛ rɔ lɛ wä tɔw thi̱n ca jiɔk a rɔ wä rɛ kä mëë la lä nɛ yɛ wä banɛ wä kä banɛ cieŋ kɔn bi la wikɛ. Bi ŋa̱c ni wä yi kac kä kumɛ. Bi nuɔrä wä nä. Bä nu jɔwä dee biɛ bä jiɛ cieŋ ca käp ca käp ɛ nuɔrä ca cieŋ ca ci gaat ci kɛ la nuɔrä man kuäŋ gaat däp kɛ nuɔrä. Ma ji̱n wut nuɔrä ji̱n wut rik pan gakɛ ji̱n wut Nathɛr ji̱n wut Bintiɛw. Ɛn cieŋ däp jɛ nuɔrä. Gaat ti kɔn bi kuay nuɔrä cikɛ nyin ku. Däp ni kɛ nuɔrä kuay ti kɔn cɛ ti ɣööni. Cikɛ ɣöön gaat ti kɔn cikɛ ɣöön. Kɛ gaat nuɔrä. A cäŋ daap bi kɛ ji̱n ciee mɔ ji̱n gat rɛ mɔ ji̱ kac kä kumɛ. Gaat tɔk kɛ gaat nuɔrä. Ti kɛ Australia ti kɛ nɛ gaat tɔk kɛ gaat nuɔrä. I'm telling you, my brother. Ti kɛ Australia, ti kɛ Canada, ti kɛ US, ti kɛ Europe. Ɛ ji̱n ɛ ji̱ raan kumɛ gaat daap bi tɔk kɛ gaat nuɔrä ci kɛ gaat kum. Kɛ gaat nuɔrä kɛ gaat kɔkɔ nuɔrä nɛ gaat daap bä ŋä dɛŋ di ci gaat ŋä dɛŋ kɛ gaat nuɔrä. Ba mi ba lɛr kä nuɔr wec nuɔrä ba go̱rä kɛn. So kua̱ la̱t ni example mɔ kɛ wec ni ri kɔn tiak kɛɛl kɛ kumɛ. Ma kɛn na riɛk a kuŋ ran a wala gaat kɛ wala gaat kɛ run bɛ gaat wä jiɛn cieŋ. Kɛɛliw cieŋ mi tɛkɛ cieŋ mi gɔaa cieŋ a ciɛk. Cieŋ mi tɛkɛ cieŋ mi gɔaa mi ŋi̱i̱c gaat kɛ wä yɛn ŋa̱a̱nä. Gaat ba wec ba nhɔɔk kɛn gaat cikɛ däp rɔɔdu kä rɔɔdu gaat däp kɛ wec. Gaat däp kɛ wec. Wurɛ mɔ ɛ wur ji̱ käny. Jathin, ram kɛl, mɛ ci kɔn te ka i̱ wä lɔŋ cɛ lät kɛ kumɛ lɔŋ, cɛ lät kɛ Kiir kɛl lɔŋ. Lakin ca wä yɔr lɔrɛ, mi a ku ŋa̱c wä ca wi̱cɛ ku yuth kɛn, cɛ ku lät, cɛ wä ni kä Geneva, cɛ lät, cɛ na bany, cɛ ŋu lɛl ca ku nyɔc yɔr Kiir. So mi dee lar yɛ, a jɛn wianɛ mɔ, a jɛn wä ji̱n, luth ni run kɛnɛ mɔlɛ. Wurɛ mɔ kärɛ mɔ run kɛnɛ mɔlɛ. La tɛ kɔn kɛl kɛ yuɛ ŋa̱cnɛ jɛ, cɛŋ mɛ cɛ la ni di kɔn ni ŋa̱c kɛ jɛ kɛn. Ba ŋa̱c ɛ wä wurɛ mɔ lɔt mɔ ŋa̱c cɛ kac cɛ lar bɛ kɛ wä jɛ kɛ wä raan mi cia joc kɛ raan mi cia win jɛ kɛ wä biɛl ɛ jak kɛ wä bi ciötdɛ jak kɛ wä bi lɛ wur kɛ ciötdɛ kɛ cia succeed kɛ mi lɛ riɛnɛ. Jɛn cɛ fail. Cia succeed ci mi ci win ji̱ raa la dɔl jɛ ram nan ci win cu la jiön ɣöö biɛ kulɛ jakä ɣöö ɛ wiaa no mi ci win ci win. That's why kä Bible ci jiök mi ci ran ci win cuɛ dɔl. Jɛ nɔnɔ. Wänɛ mɛ kä ji̱ käny, dhɔl kɛ rial kɛ rɔ kɛnɛ, bia mi gɔaa bia iliŋ kä Pan Gak, dhɔl rial kɛ rɔ diɛn kɛnɛ, guɛy kɛ min dee ben, kui̱ mi bä kä, mi bä rɛ ja̱a̱n mi guɛy jɛ kɛnɛ gɔaa, the same thing rɛy lɔkä, te na guic, the same thing kä Bintiw. Jɛn kual jɔn yɛ Bintiw, mi cia nɛn ci ŋuɛn cɛ nyuur, a lɔ jan ci jiɛk. Kɛ wä nɛ ŋuɛn mi cɛ wä Bintiw, kä mi ca sak balu jɛ Bintiw, wä kä ŋu, dee nɛ nyi ŋuan dee ŋuan wä luɔr nɛ wä cɛn jɛn. Ɛn ca wä thin nɔnɔ. Ɛ nɛy ti kɔn luɔr jɛ ta̱nɛ nɛ kɔn thi̱n. Nɛy ti kɔn nɛn luɔr jɛ kɛn diaal. Tiɛ kɛn diaal kɔn ca luɔr kɛn ji̱ Bentiu diaal. Nɛy ti kɔn tɛ nɛ kɔn te thi̱n. Lakin guɛc kɛn jɛ kɛn ɣöö ba jɔl kɛ guɛc kɛn. Na diaal cikɛ dee ku gɔw kɛn diaal kɛn na diaal cikɛ dee jiɛk kɛn diaal. Tanɛ kɛ nɛ kɔn rɛydiɛn dhɔl kɔn nɛnɛ. Tanɛ kɛ nɛ kɔn rɛydiɛn. Ŋuan ti kɔn nɛnɛ ti ca nɛn kɛ jɛ ca thak bɔlu. Tanɛ kɛ nɛ kɔn thi̱n. I will never lose hope. Kɛ I will never lose my good friend ti kɔn in na kam kɛ ŋä news kɛ guan tɛ thi̱n bä. I will never lose them kɛ wun nɛ. Ɛ tɛ mɛ ci nɛnɛ mɛ dee jiɛ. I'm okay with that and I'm happy with the wun nɛ. Ca thur rɛ a kuɛ raw de wun cɛ cop kɛ Bentiu. That's one of my goal, and that's one of what I love. Kɛ kui̱ Nuɔrä bɛ larä jɛ yɛ. Bɛ yɛ jiɔn nɛ yɛn. Mɛ ta̱nɛ thi̱nɛ. Kɛ garä mɛ canɛ pɛn thi̱n. Mɛ ta̱nɛ thi̱nɛ garä mɛ. Canɛ pɛn thi̱n wänɛ kɔn thi̱n. Cuɔnɛ bi diɛɛr kɛ wä mi cɛ rɔ riɛl ni cɛ wänɛ. Ama mi nuɔ ja̱a̱ŋ ti kɔn ci nyuɔth yɛ wä run ti cɛ nyuɔth yɛ wä kɛn cikɛ wä. Kɛn ba rɛy ji̱ käny ba cuath kɛn. Ja̱a̱ŋ kɔn ruac kɛ thok Nuɔri cia ku nɛn bä kä dɔŋ cia wä jiɛn video ja jiɛn in wan cia share cia jɛ kä social media bä. Ya ku share ni ti kɔn ti ŋa̱c kɛ jɛ bä ti a jɛ kɛn thilɛ wä network wä ni mi rɛy ji̱ käny mi gɔaa. Bä ti ba kɔn lɔr wä ŋum kɛ thi̱n. Ama misleading ba kɔn mi ji̱ kumɛ gɔw nɛ ba jiök gɔw nɛ kä Ulaŋ gɔw nɛ guɛ mɛn gɔaa bä. It's fine, but go̱n nɛ reality, go̱n nɛ accurate information cɛ dɛ mi cɛ kui̱n yɛ. A raan ci la gui̱n wun nɛ ŋän mɛ cɛ information mɛ cɛ yɔr kɛ cɛ raan yɔr kɛ cɛ duɔl a dɔŋ kuɛy kɛ mi naan lat kɛ kuɛc kɛ kuan ta̱thin kɛ kuɛy kɛ ni kɛ nɛ tɔ ko nɛ ti kɔn kam ji̱ information tɔ kɛ ram mi go̱n information mi käm ji̱ information mi go̱n information kä ji̱ ba kɛ ram mi go̱n nɛ jɛ wun nɛ bɛ ji̱ mislead. Bɛ ji̱ jakä wun nɛ jɛn kula jiɛk kɛ thaŋ information ni kä media thaŋ an yɔr rɔ̱diɛn kä duɔ̱ɔ̱r. Bi ɣöö kuec kɛ ciaŋ media kɛn kuec kɛ ciaŋ media bi rɔ yɔr thi̱n bi wä ŋɛ̈ny bi wä la pi̱n in kui̱ jɛ wun nɛ. Media cɛ ta̱a̱dɛ kɛ ta̱a̱ thakiɛn mi ci riŋ tɛm mi gɔaa bɛ i̱ tɛm. Ɛ la bi wä cakiɛn mi wi̱i̱ kut i̱ pɛth i̱ ciɛ tɛm bi duɔ̱ɔ̱r kɛ pɛth bɛ i̱ tɛm. So jɛn ta̱a̱ media mi ciɛ rial kä gɔaa bɛ i̱ ŋa̱r ŋa̱r. Bɛ i̱ däk kɛ naath kä bɛ i̱ ŋa̱r ŋa̱r kɛ naath kä bɛ i̱ jakä wun nɛ. Bi dak kɛ naath bi dak kɛ naath i̱ di nyin ŋuan mi ci sapdu mi ci mul ɛn media. Media mi ci sapdu mi ci mul bi dak kɛ naath kä bi te mashakil na kɛ naath i̱ di nyin ŋuan. Jiɛkɛ cuɔ jakä gua̱a̱k kuëthä kä cuɔ jakä gua̱a̱k mashakil na kä cuɔ jakä gua̱a̱k mi la ŋɛ̈ny thi̱n kɛ ɣöö ŋɛ̈ny kɛ ji̱. Ba yuth radiɛn. Always put in your mind mi ci ŋɛ̈ny ɛlɔ̱ŋ ci la agitate ɛlɔ̱ŋ ba yuth radiɛn kuan tɛ̈r ba radiɛn nyɔk ɛnɔ bi yuth. That mean ba ji̱ agitate ni ciaŋ. A cäŋ jɔɔc ɛ wun ɛ tɛk ɛ mi ca i̱ miɛth thi̱n. Ala ŋɛ̈ny ni kä kɛɛl bat biɛ nyɔk ɛ bi rɔ nyɔk ɛ pal kä bi duɔ̱ɔ̱r biɛ nyɔk ɛ yuth piny kä wut ɛnɛ. Ɛn ɛnɛ. Ciɛ nyɛndɛ ɛn mi ca juny walɛ ciɛ nyɛndɛ ɛn kä mi ci raan juny ciɛ nyɛndɛ ɛn. Ɛ wun ɛnɛ ta̱nɛ ko̱o̱r. So min dee lar yɛ ɛ kɛɛl kä ti kɔn dee bi lar yɛ. Kɛ kui̱ Pangak na ka thi̱n, kɛ kui̱ Bentiu na ka thi̱n, kɛ kui̱ Lɔkä na ka thi̱n, kä kɛ kui̱ Jikäny ŋuɛnɛ ka thi̱n dal kɛ rɔ̱diɛn kä. Ɛ jɛn bab nyɔ cu lɛn bab lar yɛ. Kä Jubɛ, kä Jubɛ South Sudan. Jubɛ South Sudan, yɛn ji̱ Pangak tɛkɛ gatdun mɛ ca käp. Dhol mɛ ca käp. Ca jiɛn ka jiɛn mɛ tari pany. I think mani Thurbilɛ kɛ ca Thurbilɛ ku jiɛ kuɛy jɛ. Dhol mɔ ɛ wut Pangak ɛ gat mɛ del ɛ wut Pangak ca käp. Ɛ ji̱ National Security taban cakɛ na kɛn tari pany kä Jubɛ ji̱ ran White Army tari pany ca jiɛn mɛ duay kɛ nuɔrɛ dual. Kä nak kɛnɛ kɛ duay kɛnɛ kɛ mac kɛnɛ nyinkiɛn. Mɛ a ŋa̱c ti Thurbil mɛ gɔaa ba wä ji̱ ran White Army. Ba i̱ ciakä kɔ ba Thurbil wä mac. Mɛ ca ŋa̱c ti kɛ nyam mɛ gɔaa ti kɛ cieŋ mɛ gɔaa ba i̱ ciakä ba wä ji̱ ran White Army ba ciek wä mac. Mɛ ca jiɛ wä ti kɛ ti jo̱ŋ mɛ gɔaa ni jiökdu mɛ ti jo̱ŋ mɛ gɔaa mɛ dhou, jo̱ŋ mɛ gɔaa mɛ dhou liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn wärä. Mɛ ti jo̱ŋ mɛ gɔaa mɛ dhou kä Jubɛ jiökdu yɛ cuath ɛlɔ̱ŋ. Kä go̱r kɛ wä ba mac ba i̱ ciakä ba wä ji̱ ran White Army go̱r bɛ kul tëë gua̱a̱ mɛ ba cam ni jiökdu ba naŋ ni jiökdu kä ji̱ ba jiökdu wä cam. Mac kɛ na därɛ pany kɛ ciöt White Army. Mac kɛ na mëë ca wä ri yaŋ kɛ gat mɛ car kɛ ciöt White Army ca Puɔt Kaŋ yiɛn kɛ ciöt White Army jɛn cɛ ruac kɛ White Army. Cikɛ wä fel thi̱n därɛ pany ca wä luɔc rɛy nath. Cɛ la nɛn ba jiɔ ji̱n White Army. Cɛ kɛ ni nyal mɛ ca bi ri go̱r jɛ kɛn garɛ ja̱a̱n mɛ go̱r kɛ ɣöö nɛnɛ. Ɛ ba ka̱n ɛ kɛn ba jiɔ nyam ɛ ji̱n mɛ lo̱n a ji̱n White Army. Bi nyal wa ya ji̱n ŋän White Army gat ma rac bɛ ben ɛ walɛ. Mɔyɛ ŋä kɛ thäm. Mɔyɛ ŋä kɛ thäm. Tɔ̱ di pany. Nɛy ti kɔn i̱ lo̱k kɛ nyier kɔn i̱ ca go̱o̱r nyier lo̱k ni wee nyal ɛ bi nyal jɔɔk kä mɛ cärɛ mɛ ji̱n White Army mɛ ca wä ruac kɛ White Army bi nyal lath ni ba nɔɔni ɛ nyal cäŋ ɛ nyam ɛ dee ɛ lo̱k. Ti diaal ti tuɔɔk ɛ kɔn kä South Sudan. La lo̱k ni wun raan mi yɛ buni bɛ ri̱ndu cam bɛ cɛ buni bɛ kuänu cam. Bɛ kuänu cam kɛ may yio̱o̱ku mɛ tɛ diɛn mɛ diɛn kɛ ji̱ lap yio̱w. Mɛ cɛ lo̱ bɛ piɛc bɛ jiök wurɛ ŋän ŋa̱c jɛ wä ji̱ raan wayam. Biɛ jam ma ca pal ji̱ yio̱w ti kɔn ma gar mar ma cɛ kɛ pal ji̱. Ɛ tɛn payɛ mi ca jiɛ nɔ cam ŋän naath. Kä Jubɛ. Mi mac kɛ thurbil ba jiök ji̱ raan wayam ba thurbil mac. Ca buni mac kɛ cieŋ ba wä cieŋ wä ji̱ ruac kɛ wayam. Ba cieŋ ba mac biɛ päl kɛ wä nɛnɛ. Ba wä ruac kɛ wayam, wayam cɛ na näk kä Nasir. Cɛ na näk kä Kobɛ. Wayam cɛ näk na kä Pangak. Wayam näk na Guäth mɛ, wayam näk na kä Bentiu. So ji̱ rat wayam. Ji̱ ruac kɛ wayam ba dun mac. So nɔ dee pac jɛ pay la style mɛ jadid mɛ ca pay nööŋ ɛ ji̱ Jubɛ. Style mɛ mac kɛnɛ na kä mac kɛnɛ nyinas kä mac kä go̱o̱r kɛ nyier kä go̱o̱r kɛnɛ män. Cäŋ math caydɛ mɛ a cɛ caydɛ math kɛ den. Mɛ a kään kɛ a kɔanɛ math kɛ den. Kä kam wek kɛ yio̱w. Bɛ wee bi thiec yio̱w kɛ ba jol liŋ ni ji̱ ran wayam bɛ dual bɛ den bɛ päl. So nɔ ca jiɛn pay duac kɛ jɛ na dual kä Jubɛ. Jiök kɛ ji̱ ran wayam. Nɔmɔ lo tin ba jiök ji̱ ran wayam. La di kɛlɛ wayam. Ruac kɛ wayam. Ɛ nɔnɔ kä Jubɛ tɛkɛ dhol Pangak mi ci disappear ca jiɛn a thurbil ɛ kɛ ka thurbil ni ci dhol Pangak mi ci disappear ɛ wut. Kar mi del cɛ rɛ ɣic nɛn kɛ di ni yɛn kɛ nɛy ɛ mem. Tɛ ran Pangak mi ci disappear kä Jubɛ. Kɛ nɛy ti kɔn ca cäk kä yɛn ji̱ wayam cäŋ ti ran luɔt kɛ wayam ti ran mi go̱o̱rä kɛ wayam. Ɛ jɛn ca pac jɛn nɔnɔ. Go̱o̱r jɛ man mac kɛ jɛ nyier. Go̱o̱r jɛ nyier. Tɛ pany ba kuɛn nyier ba. Ba nyal a jiök ɛŋu lo̱o̱ bi kuɛn ji̱ ran wayam in jɛ lo̱o̱ bi kuɛn ba kuɛn nyier ba. Cuɔrɛ jɛ kuc la wee cɛ la model mi jadid, cɛ la model mi jadid. Jɛn model mi jadid mi a pa yuth ji̱ Jubɛ dɔ̱ di pa mi juɔk kɛ rɛ Jubɛ dɔ̱ di pa ji̱ ran wayam. Cɛŋ nɛn ni jɛli mi ti biu ka ba bi mɛ bi wayam. I believe a cop nä kɛ ɣöö nɛnɛ, amanɛ ɣöö mɔ gat wun nɛ mi go̱o̱r ba wä gat mɛ wayam ba. So nɔnɔ kɛ ti kɔn tuɔɔk kä Jubɛ, yɛn i̱ kɔn te kä Jubɛ tiɛɛr rɔɔdun. The second news ɣöö ji̱ Jubɛ gaat kap kɛ kɛ cɛ rɛ mi cɛ kuɛn i̱ wä run bɛ nyɔk repeat. Gaat kap kɛ kɛ rɛ Jubɛ naŋ kɛ kɛ dee yɛ. Duŋ jaanä kɛ pany ca jiɛ gaat nuɔrä kap kɛ kɛ naŋ kɛ kɛ dee jaanä, part of the news ti bä lar yɛ gaat nuɔrä kap kɛ kɛ naŋ kɛ kɛ dee yɛ jaanä. Ta̱a̱ dee pany model nyiri kä South Sudan mi nyi ran cam kä ciɛ guic. Wun nɛ cikɛ bi cuɔl bi juɔc ji̱ ran wayam. Ɛn ta̱a̱ di mɛ cɛ bä raar model mɔ, ki buri ma yi raan, ma yi duundɛ kä Jubɛ, ma yi kɔ ji̱n wan, ji̱ raan wayam, biɛ mac, biɛ ji̱n raan wayam, biɛ mac. Kɛ ɣöö ɛn wayam cɛ cɛ rɛ kɛ ley ɛn ta̱a̱ di pany mi la bor kɛ ɣɔɔ, ɛlɛ dɔn. A jiök ji̱ ɣɔɔ ɛlɛ dɔn. Ta̱a̱ pany cɛ wayam cɛ ley cɛ cɛ rɛ kɛ lɛt ɛn ta̱a̱ di mɛ. Cɛ la lɛt kä South Sudan mi la jiök kar ji̱n mi wi̱c tɛn ba i̱ cu lɛt. Ɛ kä lɛt benä. Ta̱a̱ di pany mi a wä ka̱ŋ ɣar ba kar jiök wayam mi benä. Kɛn ja̱a̱ŋ bɛ cɛ rɛ kɛ la wä na tɔ̱ɔ̱c nɛ cäŋ däär mi a wayam mi ben bi na tɔ̱ɔ̱c nɛ cäŋ däär. Ɛ wä mac kɛ dun ba dun mac ɛ ɣän wayam mi. So ji̱ raan wayam mi. So ɛn te diaal ɛ tɔ̱. Cikɛ tuɔɔk kä kɔn. Cɛ mi dee la tuɔɔk ɛ thialɛ wä yiëë mi dan mi ca nyalɛ wä ɛ nyamɛ. Go̱o̱r yɛr an a thialɛ. Ɛn ca dee kuɛn bär kɛ ba kuɛn an a thialɛ. David. Jɛ dara te na mi dan cuɛ ben i̱ thal mɔ. Cuɛ riɛr. Mi dan kara ma ŋäc thok jɛ lam ni. Lakin wala la dhim, wala yak, wala la dhim, wala yak na bara bara bi. Mi buri go̱o̱r nyal bi jɛ wala bara bara bi, wala ya na anta bara bara bi, wala cem kui̱ thok jɛ lam bi wala anta bara bara bi. Ca bi jɛ ba wänɛ mɛ kä Western world. Bi ruan wala, I do know English, I do know, I do know. I come from America. I come from Australia, I come from United States, I come from Canada. So all those things, taban, any generation tekɛ style, ma la cam ɛ rɔɔdɛ. So dee pany ca lɛ ji̱ cam ŋä na rɛ Jubɛ, kɛ ciör wayam mi. So min dee lar yɛ, a jɛn wɛ̈ɛ̈n ɛmɔ, ɛn wun ɛn tɛ ni ti ŋuan, ti ci disappear kä Jubɛ ti disappear, ti ɛn rɔɔdun, mi ci raan mi yɛ la but ɛ jɔr kɛ yɛ niɛn jɔr, biɛ go̱o̱r kɛ telephone, gua̱a̱ tɛth thin ko dɔŋ, ca naŋ ca duay dual, a ji̱ raan wayam mi. Kɛ dɔŋ ca käbä, kɛ dɔŋ cä ŋut tëkä kɛ, kɛ dɔŋ tëkä. Kɔn te pany mɛ inaŋ kɛn, mɛ ca guic kɛn ɣöö dee diɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ca imac kɛn kɛ dit kä guɔ̱ɔ̱r, ba go̱o̱r di ilɛr kä duɔ̱ɔ̱r. So jɛn ba bä lar yio̱w nɛ Jubɛ cɛ lel, cɛ ciɛr kɛ cuɛy jiö ti math kɛ rɛy Jubɛ. Jubɛ cɛ lel yɛn rɛy cuɛy jiö. Cɛ ciɛr kɛ cuɛy jiö kɛnɛ cuɛy ŋuak. Kɛ ɣöö ŋuak kɛnɛ jiö kä Jubɛ, is the best food. Ca lar ɛ Kuɔl Manyaŋ ɛ guɛk kɛnɛ, Kɛnɛ jiök kä Juba is the best food. Ɛ jɛn nɔnɔ. Ŋap kɛnɛ jɛ nɛ ji̱n mɛ a ŋap ciö nɛ ba ciök aŋɔ ba wi̱cɛ kuŋ thɔŋɔ. A riŋ naŋ kä thuk i̱ dun wä kɔ cuɛy kɛ math cɛ leth ɛ yɛrɛ cuɛy jiö. Ɛ tɛt imɛ. Jɛ dee kɔn wiaa jɛn kä America mɛ wä nɛ wiaa wä raan ci la la nɛ wä nɛ yɛ cam ɛ luŋu. Mi cuɛy kɛ math math nɛ jɛ. This is how Juba. Mi yi wä Juba yi wä nyuur ya kä noŋ ji̱ ya riŋ ja kɛl ya noŋ. Wänɛ jɛn tawali cu na thiec kä ri̱ŋ mɛ duɔr mɛ cɛlɛ ciɛ tɛn mɛ ŋu. Lɛlɛ jɛ wänɛ jɛn bärä wä la thɔŋ jok. Wi̱i̱ lɛ wä guɛɛk wärä wä lɛ kä mɛ jɛn. Wi̱i̱ lɛ wä wa ipärä ra wu wu wu. Cɛl wä dee wä kɛ cuɛy kɛ math nɔ cuɔrɛ gak. Wa ipärä kɛ rar kɛ wär wu kɛ wär la wu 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 kɛ wär kɛ wär. Very hard. Tɛ gat bä la cam det mi da la cam det ni ciaŋ la cam det ni ciaŋ cɛ det ŋɔŋ cam det. Ka wä la wee mɛ ka wa ka ra wär ka ra mɛ. Wä mɛ ka ra ka wär ba jiɔ ŋu bä. Ko wee ka wär mɛ ba jiɔ wee ko cɛ det cam. Tɛ de ba jal jiɔ ka Juba de ba jal ka wär mi wur ke la ba gwe. Mi gar wi̱i̱ la gar mi buri wi̱i̱ kɛ jali. Wi̱i̱ kɛ nɔŋ gar cu buri nɛ dee dɔŋ lɛl nɛ jɔw jiö wi̱i̱ kɛ nɔŋ gar mɔ ca liaŋ kɛ cuɛ jiö. Wi̱i̱ kɛ gar nɔ gar mɔ mi buri wi̱i̱ nɔ ca liaŋ kɛ cuɛ jiö. So kɔn cuɔn rɔ bi bɛl. Mɔyɛ ŋa kɛ thɔm cuɔn rɔ bi bɛl cuɔn ji̱ Jubɛ cuɔn kɛ bɛl kɛ cɛ bä ra la model mɛ jidid kuän mɛ cam kɛ Chinese gɔw kɛ kɛ ca kuiŋ la de kɛn nuɔrɛ ɛ new model kä kɔn. So mɔyɛ ŋa kɛ thɔm, mɔyɛ ŋa kɛ thɔm larɛ Kuɔl Manyaŋ cɛ la den tɔŋ. Larɛ Kuɔl Manyaŋ cɛ la den tɔŋ kä ca larɛ Kuɔl Manyaŋ kä Jubɛ den tɔŋ ɛ innocent man. I'm an innocent man, I'm a child of God. La den mɛ a larɛ Kuɔl Manyaŋ kɔn ji̱ Jubɛ cam kɛ jiök ɛn ɛ ŋuëë kɛ kuɔnɛ larɛ ŋän. Bu raar ruɔk jɔw duel nyaw cu bun nɛ kuɔt ŋi̱ni yɛ wä raan nɔ. Wä wa nyaw jɔw duel ŋi̱ni jɛ wä a raan cɛ kuɔt. So bi ŋa̱c ni wä nɛ kuɔt kɛnɛ jiök cam kɛ kɛ Jubɛ. Thank you, God bless you. Bi mal Kuɔth bɛ tɛkɛ yɛ kɛɛl. You will never do that unless you don't live in Juba, Mister Simon. Mut unless ci tekɛ Jubɛ mi ti kä Jubɛ ci kä yup cieŋ ka lar ji̱ ci kä yup Simon mi ya tɔy kä Jubɛ ti kä Jubɛ ci kä yup. Ci kä yup tawali. Ɛn jɛ nɔnɔ duŋ ŋuɔt kä Jubɛ ya na dee jiök ka kɛ yup kuɔn yɛ cam dee kui̱ dee na jiök wun ɛ mem cakɔ cap in jiök kä Jubɛ. Kä dee ban wä gueth jiök ca lar biakɛ ban wä rɔ wä go̱r cɛ yɛ jiök ma kä dee thɔan. Ban wä ba rɔ go̱r cä yɛ jiö ma ya dee ca jiök dee cam na te ne jɔr ma dee rɔ man thin wa ka ilɔr ya dee ni ŋɔŋ riŋ mɛr kɛmɛ cam ni riŋ kä mɛr kɛmɛ cam ni det kɛn ni wä kä ŋɔ ni rɔ man rɛ jiö ni ŋu ya cam jiök ka yɛ ka yɛ Mister Jiök. La cual kɛ di na kɛ thok jalap ni cual Sheikh Ibrahim. Wala cual ya cual Sheikh Ibrahim ni kɛ thok jalap la cɛr mu cual mu. Cual Haji Ibrahim kä cual Haji ŋɔ cɛr ma cual Haji Ibrahim ni dan kɛ thok jalap ni. Cɛ la cual jɛ Simon ti kä Arizona. Wurɛ kä mi ci wä. Gɔaa wä ti kä Arizona mi ci wä thɔŋ wurɛ kä diɛ wä jɛ. Ma tɔt a thin. But Simon mi ti kä Arizona is good. Simon mun ŋa̱c ji̱ gɔaa. Gat mur ŋa̱c ji̱ cɛ kui̱c ba liaŋ ni liaŋ mɔŋ ni naath. Lar kɛ ni wä ni ji̱ Jubɛ lar kɛ ni kɛ wä ca cuɛ ji̱ wä math kɛn. Njɛ nɔnɔ ŋa̱c ji̱ Simon cɛ kui̱c, ci ji̱ ram mi kuɛyɛ, but lɛm ni mɔŋ kɛ lɛm ni wä raan biɛl la duɔr. So raan ci ji̱ naŋ personal, nɛnɛ ɛmɛ ca lar kä public mi ci wä kä media. Cɛrɛ mɛ cɛ jɔ yɛn ji̱ media, mi wa bä wa kuɛn young media wä rɛ jɛ pär wee. Young media wä rɛ jɛ pär wee. A raan ci young media pär wee cäŋ kɛl bɛ lar yɛ gɔaa ti nɛn lar ti run ba ŋɔ wee nɛ kɛ dir run ba ŋɔ la liar kɛ din nɛ mɔ ba wä kään ni ruac den. Ba wä den tɔŋ kään ni ruac. Ba bä wa kuɛn ba wä den tɔŋ kään ni ruac ba wi̱c la yɛ. Lar kɛ den tɔŋ ya liŋ liŋ jɛ yɛn ɛ ti lar. Rik ma ca ba kɛ lär ɛ lam network lär kɛ network in bɛ ŋä cäŋ ci kɛ bä mat. Not you ga det wa, then not you di ga det ma ban wa ngwe. A jini me yorol buy ne jini kɛ ya mer ne dan chu chap ne de rol buy ne this time bu wa jo boy ma mit kɛ dire. Ban wa mit kɛ chɛ ye ne jo no kai bi nang tawale ga det bi chol ban wa tawale. This is how things are getting. Ɛn jɛ na ban wä mɛ wä tuɔ ka kam nan kä det kä kɛ na pieth kä det kä kɛ na ŋuan kam kä det ka kä Jubɛ ka det ka kä na nyɔk pieth. Banɛ cam nɛ jiö wun a wä kɛ nyɛn this year kɛ next year kɛ next 3 years to 4 years ba det ba kä lɛ ca pieth. Det cikɛ bi ŋal pieth kä Jubɛ ko ca kä thu. Ɛn te ri pany Mister cɔalɛ Sheikh Ibrahim kɛ cɔalɛ Haji Ibrahim. Jɛ nan lɛl kɛ ni jɛ ɛn te di. Wänɛ mɔ, bä muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ yɛn ɔ bä jiɔni yɛn nɛ. Nɛ di kɔn dhurul bunyna, yes. Tɛkɛ mushkila mɔ wä rɛy bunyna. Oh, thank you, Simon. Thank you, thank you. Kirin kɔn gui guam bär, thank you so much. Bä jiɔni yɛn nɛ, yɛn di kɔn in tia. Thank you for coming, Simon. Ci lɛ bä rom ko ca lɛŋ ni ji̱ walɛ mɛ ca ilɛ ca ciöt wulɛ no̱o̱ŋ walɛ mɛ gat mur. Yɛn gat dee walɛ mɛ cä lɛ kueŋ ni yɛ kä topic. Kä wo banɛ wä mi̱th kɛ cuec jiɔ. So it's just take it easy and I know and social media jɛ rɔ ci ciöt ji̱ ram mɛ blast ko ram mɛ ca ciöt kɛ walɛ mɛ kä ca nɛ ko wä wanɛ jɛ lɛl kɛ you blast person. Ci kul te long time kiri ben kä ci bä rom ko ciöt bä raar kä ca ciöt ca kueŋ kä nyin muaŋ ti muɔŋ kɛ naath. And let me say it that frankly, very sincerely, ni nan tuɔrul bunyna thi ram nɔw jɛ. Ɛ ɣöö ŋuɛ̈ni rol bunyna ca dhɔr ca luɔ̱ŋ kɛ ga̱ŋ kɛn. Ɛ ɣöö ŋuɛ̈ni rol bunyna ca dhɔr ca luɔ̱ŋ kɛ lɛn kɛn. It's so sad. But cɛ mi go̱o̱r ɣöö nɛnɛ a ba la lɔ̱ŋ ko duɔ̱ɔ̱r mi guɛc kɛ jɛ tɛkɛ mi te thi̱n mi ca luɔ̱ŋ. Go̱o̱r lar mi gɔaa, go̱o̱r good kä leadership ni. Thank you so much. Kä leadership rol bunyna, go̱o̱rɛ guɛy mi gɔaa. Nɛy ti kɔn in te kä rol bunyna, nuɔ̱t te rol bunyna. Ɛn ji̱ ram guiy rɔ ji̱n buny kä ti kɛ ŋa̱th kɛ ɣöö ti kɛ mathɔr kɛ cɔal i̱ duŋ bunyna mi nan. Go̱o̱rɛ ɣöö leadership rol bunyna bia guic ɛ gɔaa. Go̱o̱rɛ good design, go̱o̱r design mi gɔaa. Go̱o̱r design mi gɔaa ko cu bä pua̱ny ni na näk na näk wun na gaat näk man. Go̱o̱r design mi gɔaa cu mi tëë kɔ kä South Sudan cakɔ rɔ ŋuɔr ŋa̱ny kɛ jɛ mɛ kɛ jaŋ. Bakɔ guic but yɛn gaat kɔn thur buny tiakä power. Ko cäŋ nɛ gat deputy, nɛn deputy governor ŋut ɛ dundun kä tiakä decision ti ŋuan kä tiakä ti ŋuan ti la dee kumɛ. Go̱o̱rɛ ɣöö yɛn bia rɔɔdun com kä bia lät kä ɣöö leadership dun bia jakä leadership mi gɔaa mi bia jal kɛɛl bia rɔ käp kɛn control bunyna. Cuɔrɛ kueth ni rɔɔdun, cuɔrɛ rɔ lar jɔɔr, cuɔrɛ rɔ guic cɛ mi ŋä ya ŋa gɔaa ni ba ŋä kulɛ moc kɛ duɔɔr. Mi na style nani ca lär kä nɛ kä South Sudan cuɔrɛ jɛ nyɔk naŋ ba wä lär kä yɛ ba kulɛ use. Cɛ gɔaa ɣöö yɛn dee use dhɔrun ko ŋuan ni yɛn majority. So kä kɔ wä dɛ mɛ, ci kɔn majority ba, lakin kui̱ kä ɣöö kɔn taw kɛ siasin. Gatuɔr mal mi ti la mal mi gɔaa, okay. A jɛn dee lar yɛn nɔ ɣöö yɛn ɛ yɛn, go̱rɛ jɛ ɛn wun nɛ banɛ, dee jo cuɔmɔ rɔɔdun, cuɔmɔ rɔɔdun, the date, I think, ji̱ mɔ kɛ like 15 minutes, kɛ 10 minutes.